et bienvenue au jeu du millionnaire, où nous allons accueillir ce soir des heureux gagnants qui nous viennent de l'île de la Réunion. Elle s'appelle Hortensia, il s'appelle Justin. Justin est... Je n'arrive pas à lire ce qu'il fait comme métier, tant pis. Mais je vous invite sans plus attendre à les découvrir sous vos applaudissements. La Rényon la gagné, La Rényon la gagné, moin la graté, moin la gagné, moin lé kontan. Moin lé kontan, viv La Rényon, viv La Rényon, moin lé kontan, moin lé kontan, mi réoli, réoli, bonjour. Justin, ou lé bien, moin lé bien, mèrsi, mé mi trouv k'ou lé kan mèm moin bien k'a la télévizion, ou lé moin bien o natirèl k'a la télé, mé lé pa grav. Justin, approchez-vous, approchez-vous, Justin. Je sens que vous êtes très heureux. Rapprochez-vous, Justin, rapprochez-vous du micro, s'il vous plaît. Voilà, Justin. Alors, Justin, que faites-vous à La Réunion ? Ébin, à vrai dire, cher monsieur Rioli, à La Réunion, moin lé serpillothérapeute. Serpillothérapeute, ça consiste en quoi, Justin ? Ébin, serpillothérapeute. Justin, arèt fé lanbara, bin di ali. Monsieur Rioli, la li la ont di aou. Serpillothérapeute, serpillo, serpillèr, thérapeute, atèr. Té non, moin, ou la, atansion. Ou la pa parti lékol, in mèrd, moin la mèt aou dan lavion pou ni èk moin isi, la, la Française des Jeux, é ou rod fé lintérésan, in ? Ou vé mi di momon lé poudrièr ? Ah bon, in ? Ou vé mi di momon lé poudrièr, fo tir le poud dan la tèt de bann ti frèr, ti sèr ? La tienn, dan la tienn osi. Dan la tienn, fèrm out boush amoin, ouais. Rioli, ou na fé ou, koz amoin, èl i ékout, moin mi réponn, dakor ? Approchez-vous, calmez-vous, Justin. Oh là là, et alors ? Oh, calmez-vous. Décontractez, respirez. Mi respir, kisa i anpèsh amoin respiré ? Alors, Justin, allez, alors, dites-moi, calmez-vous, rapprochez-vous, rapprochez-vous, dites-moi, que faites-vous comme loisir, Justin ? Ébin, à vrai dire, loisir mèm, moin, mi pous, mi pous su le boulevard Castel. Vous poussez, mais vous poussez quoi ? Bin, mi pous, mi pous moto, kosa mi pous ankor ? Sa, sé in vis, sa. La, li pous pou oir kisa i ariv avan. Mé ou rod san moin, ou la ? Ou rod san moin, ou la ? Mé, Rioli, tiens amoin in kou, tiens amoin, sa mi t'apèl. Mi di aou fèrm out boush, atansion. La Rényon i rogard anou, fé pa gingn amoin la. D'ailleurs, la kaméra la-o, fé in gro plan su moin, souplé. Fé in bon plan, parske La Rényon, la fami i rogard la. Fé in plan, fé in plan. Rioli, mi répèt aou, té koup la respirasion. Poz vo késtion, èl i ékout, moin mi réponn. Calmez-vous, Justin, il y a pas le feu quand même. Alors, Justin, dites-moi, racontez-moi un peu, comment avez-vous fait pour acheter ce billet gagnant ? Ébin, voilà, alor. Avèk mon larzan, lé diféran. Té, mé ou rod san... Sa, mé Justin, la. Ékout, ékout, Rioli, ékout, mi fé sa, mi trap sa par la tèt, mi fout sa in kou la, in la, in la, konmsa, mi... Écoutez, doucement, Justin, vous n'allez pas me frapper quand même, Justin, écoutez, vraiment. Mais calmez-vous, reprenez vos esprits, là. Mi repran mé zéspri ? Mé koman ou vé mi repran mé zéspri èk in fanm parèy ? Konm la di. Allez, Justin, dites-moi, hein, quel effet cela fait quand on découvre les trois télévisions ? Ébin, ah, kita, mé i fé gro léfé konmsa, Seigneur Jésus. Non mé vréman, koman ou vé k'in boug i devien pa pédé avèk in fanm parèy ? Té, lé pa inkroiyab. Moin, mi rant pédé si i kontinié, in. Té, atansion, fèrm out boush, mi di aou fèrm, mon vié. La, demoun i rogard anou, La Rényon, arèt. Fé in gro plan, kaméra, fé in gro plan su moin, fé in gro plan. Rioli, pous aou su le koin. Ah, ou pas tou lé zour, moin, mi pas in foi par semèn, tiens, fé in gro plan. Poz out késtion, moin, mi réponn. Out késtion, té koi ankor ? Je vous demandais, Justin, quel effet cela fait ? Oui, léfé. Dakor. Si ou vé, kan ou dékouv lé troi télévizion, ou la pèr pèrd la, ou la pèr pèrd le ti biyé. Alor moin, se soir, solanèlman, ma pote, moin la répété, pou koz fransé, in, solanèlman, mi di o jan, mi donn azot mon konsèy, kan zot la gingn lé troi télévizion pou pa pèrd, moin, moin la mèt ali dan mon slip pandan 15 zour, pèrsone la pa trouvé. Té la, alor, oui, Justin ? Oui, lété la. Ébin, pourtan, moin la fine di aou sak lété la, i vo de lor, i intérès pa ou, ébin oui, lété la, oui. Avèk in biyé milionèr, pétèt ke li vo de lor, mé sinon sa la, li pèz pa lour, oui. Ou vo son non, la ? Si néna in semèn ke li lé dan out kilot la, bin mi vé néna in bon ti lodèr. Ébin oui, di aou larzan la poin d'odèr, oui, lé vré, ébin sé lodèr la, la ral aou ki ta mèr, ou vé di amoin juron dan télévizion mintnan ? Fèrm aou, Jean, moin mi prévien aou, in. Mésyé Rioli, poz vot késtion, épi alon pas a la kès kan mèm, lé kan mèm lèr. Écoutez, Justin, c'est simple, moi je vous invite simplement à tourner la roue, mais avant cela, on va demander au public présent de crier... Non, non, non. Non, sé moin ki kri, s'il vous plaît, mi fé mon entraînement. Alors, le public, à trois, s'il vous plaît. Un, deux, trois. Le million, le million, le million. Stop ! Kisa la kri 10 fran, la ? Kisa la kri 10 fran ? Non, non, mé touzour in kréol, ou lé kréol, ou mi rokoné aou. Ou té pa o pli gro zèf, ou kri 10 fran. Tout se moun lé dovan la, i gingn pa rien, i kri le million, le million, aou 10 fran ? Ékout, mé ma rant, ma fé in krim se soir, si i kontinié. Alor, pèrsone i kri pi rien. Pèrsone i kri pi rien dan la sal, in. Lo shien i koné kan i fo pirzé. Ma kri moin tousèl, dakor ? Alor, Rioli, mi pans ke la, i fo nou pas kan mèm a la kès. On se rapproche de la roue, Justin, rapprochez-vous de la roue. Non, mé sé pa moin ki tourn, in. Ah bon ? Vous avez quand même plus confiance en Hortensia, Justin, c'est très bien. Sé pa vréman in késtion de konfians, ou konpran ? Ma ésplik aou. Hortensia la touzour gingn larzan a fors tourné. Alor, sé pou sa ke moin la amenn aèl isi, mi di pou in foi, èl va tourn la rou é a fors tourné, èl va gingn in afèr. Alor, Hortensia, alé aou, fé out travay. Apré, kosa ou néna ankor pou dir ? Rakont ton vi, Justin. Fé out travay, alé tourné, alé, alé, zou ! Rapprochez-vous, Hortensia. Calmez-vous, calmez-vous, ne vous en faites pas. Allez, on est en direct, allez. Allez, rapprochez-vous de la roue. Allez-y, prenez votre souffle. Et voilà, c'est parti. 900 000 francs, Justin. 900 000 francs, vous êtes content ? Mésyé Rioli, moin la kan mèm alèz, la. Mais écoutez, 900 000 francs, c'est très bien, Justin. Mésyé Rioli, siouplé, arondi sa, siouplé. Arrondir comment, Justin ? Non, mé sé pa out larzan, arondi sa, mèt sa 1 milion, mèt in ti 100 000 dési, par pitié. Écoutez, Justin, vous me demandez l'impossible, là. Écoutez, non, ce n'est pas possible. C'est la Française des Jeux, c'est... Mé oui, mé isi nou lé La Rényon, ou konpran, isi sé la Kréol dé Jeu, fé in ti mouvman, siouplé. C'est impossible, Justin. Non, là, vraiment, vous me mettez dans l'embarras, s'il vous plaît, ne me gênez pas, Justin. C'est impossible. Hortensia, fé out travay, alé abiyé, in. Alé, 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 fé out trin. Alé, alé, o travay, o boulo, alé abiyé. La ti rogrèt pa té la amenn amoin la ? O boulo. La ti rogrèt pa la ? O boulo. Té, Justin, té va pèy amoin sa, toué. Té va pèy amoin. Mésyé Rioli. Oui, qu'y a-t-il, madame ? Fé pa in kont avèk Justin la, in. Sa, li lé pa sortab, mésyé Rioli. Mésyé Rioli, ékout sa. Alon fé in biznès, nou dé. C'est-à-dire, je ne comprends pas. Mésyé Rioli, rogard. Su biyé la, lé ékri milionèr. Ma la pa tro parti lékol, mé mi konpran ladan néna milion, mésyé Rioli. Mésyé Rioli, fé gingn amoin lo milion. Écoutez, non, vous m'embarrassez beaucoup, madame. Mésyé Rioli, lès amoin kozé. Non, mais ce n'est pas possible, là. Ma amenn aou La Rényon, mésyé Rioli. La Rényon la, lé zoli, sé. Nou va alé dan lotèl, mésyé Rioli. Mésyé Rioli, ou koné pa moin, ou ? Pa bezoin la pèr Justin, ou Justin i rès isi, li. Mésyé Rioli, ou voi out ti lèv sansuèl la ? O kontrèr, sé Justin bèl lèv la. Mésyé Rioli, mi fé plèr aou dan li, mésyé Rioli. Ah, écoutez, écoutez, Hortensia, si vous me prenez par les sentiments, Mésyé Rioli, di pa non, mésyé Rioli. Non, écoutez, vous me prenez par les sentiments, je craque, ok, ok, on le fait, c'est bon. Ah, ouais, in ti bizou, mésyé Rioli. Té, mé kosa i ariv azot la ? Mé ou kvi pa, ou kvi pa ? Ou kvi pa, Hortensia ? Justin, néna in provèrb i di, gout amoin, in, rogard biyé milionèr la. Il va m'aimer toute la nuit, mon millionnaire. Rioli, ou kvi pa ? Mésyé Rioli, rovien ! Hortensia ! Hortensia ! Oté, mé non, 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 mé vréman, mé ou kvi pa ? Mé ma raplé zot piblisité. On commence par gratter, on finit à la télé. On commence par gratter, on finit bientôt